Nyob zoo hnub tshiab na, hnub no ces yog vas thib 21 os, vas thib 21 lub 4 hlis na. Ces wb tus kwv Ab Lem ne yom, peb tus phej Ab Lem uas nej yeej paub paub hais tias ua movie ntev ntev los lawm. Yuav poj niam ces peb tab tom sawv kev pais ua tshoob na, pais pem los Hoob Npas os. Yus tus niam ntxawm ces kuj nyob pem los Hoob Npas ces tab tom sawv kev pais yuav txiv phooj tas na. Kuj mus ob peb leeg thiab. No ces twb thaij cov kwv tij na, peb kuj mus ob lub tsheb, mus ob lub tsheb no tag nrho na. Hnub no na peb yuav sawv kev mus ua txiv lem tshoob nyob puag pem Luam Phaj Npas. Peb cov kwv tij sawv daws kuj npaj txhij li no lawm thiab, kuj tuaj li no thiab. Cov hluas los kuj muaj, cov laus kuj hluas kuj muaj na. Kuj npaj Loj huab tsis nyob puag loj nkauj na, ces koj pais qhov no pais nrad peb tos loj nkauj xwb. Tuaj txhij li no lawm na. Nqa tso fam thaib tso nram qab kiag. Tus no yog nkauj nyab los yog niam ntxawm na, tus no nkauj Hmoob Luam Phaj Npas. Tus no niam tais Ntsuab, peb tus niam tais Ntsuab na. Yuav tuaj Luam Phaj Npas leej twg nyiam ces coos tau. Niam ntxawm koj nrog peb mus thiab los tsis mus na? Tsis mus los? Npaj tas na. Ib pliag peb mus noj mov li cas, taug kev li cas mam li qhia rau nej na. Niam thiab txiv hauv tsev na, hnub no yuav mus ua tshoob ua kos na, yuav vam niam vam txiv na. Sawv, sawv, ua tshoob ua kos los, tshoob ua kos los kom los dawb los zoo xwb na. Hnub no pom li niam hlob txiv hlob na, hnub no yuav mus ua tshoob ua kos na, vam niam hlob txiv hlob. Sawv, mus ua tshoob ua kos los kom mus kaj mus huv mus dawb mus zoo xwb na. Pom li niam ntxawm txiv ntxawm, hnub no yuav ua tshoob ua kos, yuav vam niam ntxawm txiv ntxawm. Mus ua tshoob ua kos los kom mus kaj mus huv xwb na. Pom li ncej dab ncej qhua na, hnub no yuav ua tshoob ua kos, ncej dab ncej qhua yeej pov hwm pov yawm na. Sawv, dab qhua yeej pov hwm kom mus pom li txog chaw txog chaw na. Thawj neeb thawj qhua na, hnub no yuav mus ua tshoob ua kos nej yeej meem pov hwm pov yawm na. Thawj neeb thawj qhua txog chaw chaw na. Pom li tij laug Tsav Kub na, hnub no yuav ua tshoob ua kos vam tij laug Pab na. Mus ua tshoob ua kos los kom txog txog tsev xwb. Vam li tij laug Cai na, hnub no yuav ua tshoob ua kos vam tij laug Pab na. Sawv. Vam li tij laug Khaws na, hnub no yuav ua tshoob ua kos vam tij laug Pab na. Sawv, Xeem Pov. Pom tag nrho, pom li tij laug Xeem Pov na. Sawv, ua tshoob ua kos tij laug, yuav vam tij laug Pab na. Pom li hais tias ob tug tus niam txiv yawm txiv na, hnub no yuav vam nej mus lav tshoob lav kos. Ua ke mus ua ke los xwb. Pom li tag nrho cov tub tshoob tub kos, koob ntawm nej koob lawm. Ua ke mus ua ke los xwb. Yuav vam nej mus pab xwb. Pom li tim tswv teb chaws Hmoob Nyos ntawm no na, hnub no yuav mus ua tshoob ua kos, nej yeej pov hwm pov yawm kom mus dawb kom los zoo na. Qhib qhov rooj lawv me xwb. Muab cov hluas mus koj lub. Muab cov hluas nkag lub no, ces muab cov niam txiv nkag lub tod. Mus kuv lub me ntsis, kuv lub thiaj li ib nyuag siab zog. Nyob tod, ces muab cov uas hluas los lub twg, ib no mus sib tod. Cov, neb nkag kiag lub tod. Neb puas nqa cov, nej txhob sib nrug, nej mus lub twg ces lub ntawd xwb. Nrog nraim mej koob niam txiv. Neb mus lub tod, mus lub tod thiaj tsis qaug seb. Mas kom kuv niam muab tuaj. Neb lub hnab yog lub ntawd na. Neb es khoom tso tod, khoom tso tod. Txiv muab es dab tsi ne, lub rooj hnab khaub ncaws thiab lub hnab khaum nyiaj tuaj. Muab kiag tod. Pab laj nqa kuv sab khau ko kuv pab laj. Ntxawm no muab kiag, muab kiag, muab hnab ko rau nyab nqa mus tod ces koj mus nqa lawm mas. Koj twb tawm qhov no. Khiav mus nqa tshuav tsis tsis mus nqa. Mus ob lub tsheb lawm. Sab nraum no ces khoom. Rau niam tais Ntsuab thiab koj nyab nkawd zaum no los tau. No lub no, lub no tsis zoo zaum, lub no zaum sab ces zaum lub no laib kawg. Laib hab si mas. Neb hle los laib. Yeev nkawd ua ke kiag nrog niam tais Ntsuab zaum pem no tau. Qhov yeev yeej yuav nrog ua nyab zaum ces zaum nrog. Tam sim no ces peb kuj los nres ntawm Phuv Khuv Noib na, peb yuav noj su tso, peb mam li mus puag pem Luam Phab Npas. Coj cov hluas coob tas tas. No ces muaj mov, muaj zaub, peb nres thaj tsam no, peb tuaj ob lub tsheb. Tuaj nres coob kawg. Muaj dej ntxuav tes tod cov hluas lawm. Dej ntau li ntau, taub dej raws no. Nws nyob txiv cai lub na. Los ntawd tau roob pem khu lua kawg. Lawv ua teb puag tim tej toj roob hauv pes xwb, ev xwb yog deb dhau, yog cas ev los txog. Tsuv nej saib, tej zaum tuaj sab tod tuaj. Pab hluas coob kawg. No yog qhov lov yog. Ua ib nrab no xwb. No yog qhov chaw lawv los nres tsheb xis xoom lob. Nres tuaj. Cov ni pa taws no yog. Cov tej thaum ua pa tshuav tau ho. Ob tug kawg ob tug ntim su los yog ob tug tej. Muab tso kiag saum lub hau ko ntag mas cov yawg txiv caij. Muab tso phaj, muab tso phaj thiaj li. Twb muaj phaj ntau muab tso saum phaj kiag. Ua kev qhov pem xij los. Tuav kawg. Tus hlob kawg yog. Muab qhib rau yog tod koj. Tej mej koob muab tus ko rau. Tus tav os. Muab rau tais mas txiv caij, txhob de pov pawg lug koj tsis hu lawm. Muaj xwb lauj, rau qhov tias yuav puag nram no tsis yuav pem. Nkawd yuav khub peb mus ua tshoob rau nkawd na. Muab ob tug rau nkawd leej xwb. Ua tshuav niam tais Ntsuab. Tso kiag ntawm koj ces niam tais Ntsuab ne, muab tus niam tais Ntsuab. Tsum muab niam tais Ntsuab thiab. Yais kiag rau sab no thiab ntag. Peb tuaj txog na, 5 moos tshuav kiag lawm, tuaj ib hnub tas no. Tseem tab tom rab koj tau mas, rab koj tau. Ok, rab koj. Ok, rab koj mas. Koj mas nyuaj nyuaj na, ntev ntev na. Tej yuav tsum tej sawv tsees xwb, txhob ua no pem. Muaj hlua ces muab rab koj tau mas. No yog phib laj, no yog nraug vauv, no yog nkauj nyab, ua rau niam tais Ntsuab tuaj txog lub tsev puag tim no, sov tau tau lub qoob npaj no. Mus txog pem hauj lwm ntau ntau tsis khoom thaij nej saib ces tsis peb ua tshoob los txog, tshoob los txog ces qhov nej pom no. Peb kuj tseem caiv thiab no las. Peb nyob ua vaj ua tsev tab sis peb tseem caiv no, nej ho los noog tsev thiab no yog li cas? Tsev no puas yog Koob Meej nkawd lub? Lub tsev no yog Koob Meej nkawd lub thiab. Nej puas, peb nyob ua tsev no los peb kuj tseem caiv tab sis peb caiv tos tub tshoob tub kos xwb no. Nej puas yog peb cov tub tshoob tub kos? Hnub hmo ib ces peb tau sawv kev hauv niam thiab txiv lub tsev no mus ua tshoob ua kos lawm ces peb mus tau ob hnub ob hmo no lawm. Peb coj tub tshoob tub kos los xaus tshoob xaus kos hauv niam thiab txiv tsev no, yog tias nej yog niam thiab txiv no ces seb nej yuav hais cas rau peb ces hais, yog tshaib ces los tseg. Yog thaum li no na, yog peb nyob hauv tsev no los peb kuj tseem tos tub tos nyab, tub kos, peb tseem tos tub tos nyab, tos tub tos kos no na. Yog wb cia li haus los rau nej. Tsev xwb los tsam muaj chai kawg li. Muaj chai kawg nyob tsev muaj kas rau ob lub ob lub li. Hais tias mas peb mus txog pem peb tsis laib haus li, ces pab no nqhis npias. Peb tsis laib haus los txog no rau kom ntau txawv ntag. Hais tias mas nej muab lub kom loj zog khaub li pej na. Wb haus mas neb yeej tsis laib tab sis wb haus mas cia li neb. Txhob me siab tiag. No nqhis tsawv thiab. Ub no mas haus tsis txaus thiab na. Yus txog pem xav haus tseem cia yus haus na, cia yus haus na. Tseem yuam lawv haus lawv tseem ntshai thiab. Tau nej mus ces tso siab lug. Tab sis mus pem thiab. Luag pais xwb, peb yog los mus txog nyob xab pais ti na. Mus ua thauj kej xwb. Niam txiv na, hnub no tos nej ob tug niam txiv. Niam txiv los tos peb thiab yog. Kuv xav tias wb leej lub xwb no. Cov txiv tseem nyob no, peb npag nkaus. Kuj tias muaj txiv txhiaj cos thiab no ces wb kuj lub muaj tim ub, tim no tsis muaj li. Tsis muaj tab sis tim ub twb muaj los pib lub rooj, twb muaj lub rooj pib tim ub kuv yeej hnov tias muaj txiv txhiaj cos los hauv pem, pem tsis muaj txiv cos. Hauv wb mas tham mas tuav zoo mas. Yog hauv ib leeg xwb, lawv yuav tib leeg xwb ne. Pauv koj tso thiab. Ua tswv yim tias lawv yeej paub tias ib leeg yuav tau ob lub lawm. Pauv koj zog, niam txiv yuav pauv koj zog. Yog mas nej sawv daws. Lub siab tsis kawg twg tuaj na. Koj pom ib lam thiab tub hos. Twb tsis hu ne, nkawd hu nkawd rau. Twb kom los tsis los, hais nkawd ne. Twb tsis yog kuv hais, tib laj no xwb ne. Tib laj mas yog lawm, tib laj tsam no muab tus tshiab los pauv. Lawv ntshav hais peb mas li ntawd yog. Ib leeg nkag tsev peb tub los. Nws yuam lus ces nej hu mas nej cov tus teb los tseem txaj muag npaum tus pos ntej cov cas. Tus muam ua luag mas haus plaub lub na. Rau qhov tias tus muam ua luag no tsis laib mus hauv pem lus hab npas ne. Tus muam ua luag pem tsis xyov nws puas tau saj npias yog. Yuav tsis tau saj yog. Tias mas ob tug niam txiv los haus ob lub, ob tug me koob ob lub tias haus tam qhov niag tsis mus pem tsis tau haus no yog. Tsis tau haus thiab. Nrhiav hauj lwm rau ob tug no los mas nws tseem rov qab vej tom tsev los tos. Tsis mas tseem mus tos tuaj thiaj li. Saib saib puas yog niam tais Ntsuab. Ces peb cov xub haum no los nej los tau los kag. Lub no mas lub keb kom txhua txhua xwb, lub caw mas muaj nws os. Qhov nej cov no tos tev los lub ntiav nej haus nej tu siab zoo li na. Kuv twb tias yog wb tsis nyob hauv tsev tos ces nej coj tub thiab nyab lawv los nej coj mus nkag lwm lub, wb tseem nyob ces nej yuav tau haus kom txhij kom txhua na. Thiaj tias yog wb tos ces yuav tau haus kom txhij kom txhua na. Peb laib haus pem xij os, tsis laib haus npias laib haus pem xij os. Mus txog lawv muab pem xij rau haus thiaj muab lau tas. Nej mus los tias lub caw nej los vaj los tsev na, niam txiv los kuj tseem nyob hauv tsev. Peb cov niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm los tseem nyob hauv tsev tos nej tub tshoob tub kos thiab hauv lub caw nej na mog. Ces wb haus, Kuv yuav tsum hais ib nyuag zaj tuaj thiab los mas. Ob tug koj yuav tsum hais thiab, koj haj yam nrhiav tau los zaum siab os. Kuv zaum ua pleg na ces yuav hais ib nyuag. Tsaug zog no mloog to. Cas ua tas nej tsis hais ntawd kauv dhau zog ne. Neb haus zaj caw tas ces neb haus lub caw tas neb mam haus zaj caw tuaj mas. Neb haus peb los tsev xwb os. Neb twb hais tias haus caw los no ces neb haus ces peb los. Nkawd haus lub caw xwb, nkawd tsis tau hais zaj caw. Nkawd tseem hais zaj caw na. Nkawd tias haus lub caw caw neb los tsev no ne. Neb haus lub caw, yog wb tsis haus tsam nej tias, yog wb tsis caw nej los tsev, wb tsis yog niam yog txiv nyob tsev tos wb thiaj haus rau wb mam muab rau nej. Nej ob tug los tias hnub no nej coj tub tshoob tub kos mus ua tshoob ua kos ces nej coj tub coj nyab rov qab los hnub no wb tseem nyob ua tsev tos nej los tsev no na. Caw kiag neb, caw kiag ob khub ko ces los tau du lug os. Tau kawg tab sis haus zuj zus li. Peb ua tsis raws li poj ua tseg yuav ua cia tab sis niam thiab txiv ces nej kuj mus deb deb los thiab ces choj los tsis tuam ho paj los tsis txawg na, cia li muab cawv tias rau neb xwb los tsev. Los tsev tau thiab yom. Mas rov qab sib pauv zog los lawm. Thiaj com thiab cua ne si na. Kuv ces tsav tsaug tsaug zog thiab, nej twb tsis paub kuv tsav tsheb tsaug tsaug zog, kuv twb hais lus rau neb tsis hais kuv mam lam hais, kom kuv txhob tsaug zog. Mus tsuj av mus loob los ces yeej mob duav. Mus tsuj av mus loob los mob duav, tsis av los npam na. Av mus loob zoo tsuj, pob zeb xwb mob mob duav na. Nyob nyuaj los. Kuv ces xuas pob tas li. Hwj ces ntws si. Koj xwb tej no. Wb tsis muaj txhej cos lawm na. Peb yeej mus txog pem neb twb muaj ne. Peb mas lawv muaj yom. Tsis muaj lawm, tej no txhob cawv lawm. Cov uas tsis haus kiag lub no tso. Tsis muaj txhej cos nrog peb lawm na, peb neb puas zaum txhej cos mas, los yog neb zaum niam txiv no mas. Zaum niam txiv ho. Ua tas mas wb haus dua lawv xwb yom. Yeej muaj ho. Kuj haus ne. Kuv haus ib lub xwb, yam tau haus. Ua cas ob tug na yuav mus txawj muaj tswv yim rau npaum. Txhej cos hais zaj rau sab. Twb tsis pom txhej cos nyob twg na yom. Neb hais zaj txhej cos puas tas rau. Hais zaj txhej cos los sab. Zoo nkaus tsis muaj txhej cos ces nej twb tsis tau nqaij noj no sab. Peb twb hais tias wb ces sab mas yig lawm tau noj tau haus xwb no ne. Tsis haus los kuv thov muab rau kuv pab nej haus thiab. Los hauv no peb mam sib cav tsam yeej haus tau lwm lub thiab. Pib lawm. Pem neb twb tsis tau haus ob nyuag qhob npaum li wb nyob ntawm qhov rooj no tos neb na. Yog, cas neb yuav twv raug luaj na, twb twb qhia neb ne. Tau ib chim na ho. Lawv yuav lub loo no ces tau ib chim na ho yog. Tau, phaj lub caw neb puas muab rau, tso kiag koj.